Үтүө күнүнэн Эҥсиэли хочотун Нам сирин ытыктабыллаах ыалдьыттара, спорт сүгүрүйээччилэрэ, хапсаҕайы таптааччылар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин хапсаҕайга федерациятын президенэ Николай Иннокентьевич Румянцев бирииһигэр ыытыллар үтүө үгэскэ кубулуйбут өрөспүүбүлүкэтээҕи хапсаҕайга турниры кыттыылаахтарыгар уруй айхал буолуохтун! Киэҥ Эҥсиэли хочотун налыы туонатыгар үтүмэн дьону бииргэ түмэр, саха норуотун хапсаҕайын уруйдуур-айхаллыыр кэрэ-бэлиэ түгэммит үүннэ. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыла кэллилэр. Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Анатолий Иванович Павлов. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаайга Федерациятын президенэ Николай Иннокентьевич Румянцев. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын тыа сиригэр уонна аграрнай бэлиитикэ кэмитиэтин председателэ Александр Павлович Атласов. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын депутата Прокопий Дмитриевич Рахлеев. Нам улууһа муниципальнай тэриллии депутаттарын сэбиэтин председателэ Алексей Иванович Винокуров. Ленскэй нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Петр Григорьевич Сокольников. Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище директора Семен Сергеевич Чердонов. Нам улууһа муниципальнай тэриллии спорт управлениетын начальнига Павел Гаврильевич Иванов. Ньургун Семенович Тимофеев аатынан республикатааҕы Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир спортивнай оскуола директора Василий Васильевич Винокуров. Күрэхтэһии главнай судьуйата Вячеслав Иванович Данилов. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаайга Федерациятын президенэ Николай Иннокентьевич Румянцев бирииһигэр ыытыллар А категориялаах Эҥсиэли хапсаҕайа өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир кыттыылаахтарын сомоҕо хаамыытын саҕалыыбыт. Сомоҕо хаамыыны салайар өрөспүүбүлүкэтээҕи категориялаах судьуйа Егор Аммосов. Бүгүҥҥү Эҥсиэли хапсаҕайа күрэх кыттыылаахтара Сунтаар улууһа, Хаҥалас улууһа, Горнай улууһа, Кэбээйи улууһа, Үөһээ Бүлүү улууһа, Таатта улууһа, Бүлүү, Өлүөхүмэ, Өймөкөөн, Нам, Анаабыр, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Абый, Дьокуускай куорат, Уус Алдан, Томпо, Өлөөн, Үөһээ Дьааҥы, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Монголия, Амма, Эдьигээн, Усуйаана, Үөһээ Халыма уонна Бурятия Республикатын хапсаҕайдьыттара. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын эбээһинэһин толорооччутугар Анатолий Иванович Павловка. Үтүө күннэн уастыбалаах Нам улууһун олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттар, хапсаҕай спордун сэҥээрээччилэр. Эһигитин барыгытын Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн улууспут администрациятын аҕа баһылыгын уонна тус бэйэм ааппыттан республиканскай А категориялаах турнир Эҥсиэли хапсаҕайа арыллыбытынан ити истинник эҕэрдэлиибин. Хапсаҕай спорда сыллата үүнэр, сайдар. Онон биһиги махтаныахтаахпыт бу хапсаҕай спордун тэрийээччилэргэ, спонсордарга уонна кыттааччыларга. Бу быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайа үрдүк таһымнаахтык аастын, күн күүстээх, тулуурдаах ол кыайдын! За большой вклад в развитие и пропаганду физической культуры и спорта, здорового образа жизни среди населения Намского улуса, нагрудным знаком за заслуги в развитии спорта в Намском улусе награждается мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе хапсагай Данилов Вячеслав Иванович. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин хапсаҕайга Федерациятын президенигэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр, Нам улууһун ытык киһитигэр Николай Иннокентьевич Румянцевка. Күндү Нам улууһун олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, күндү хапсаҕайдьыттар, бухатыырдар, эһигини барыгытын бу ахсын төгүлүн тыллар Нам Эҥсэли хапсаҕайа арыллыбытынан ититик-истинник эҕэрдэлиибин. Бу бүгүҥҥү турнир уратыта диэн хапсаҕайдьыттар бэйэҕит көрдүгүт быһыылаах саҥа системанан ыыталлыбыт. Онуттан быылын эксперимент курдук бара турар. Билигин хат биирдиигит көрөгү буолла диэнне QR кодунан киирэҥҥит хаан туста тахаргыт, хаан кимнии тустаргы барыта таххан кэлэр. Онон билигин маны ыытыахпыт. Ити саҥа системаны киллэрбиппит диэн тустуу киэнин курдук. Киллэрбиппит диэн туохха аныыскыга оттон элбэх киһи баарыгар уонна кыра заллаах турнирдарга ыытарга удобнай буоллун диэн. Ону билигин оттон эһи бэйэҕит сэҥээрэрин уонна оттон хөп диэтэххитинэ ылыныахпыт. Ото хөп диэбэтэххинэ конечно уруккулуу барыахпыт буолла Ол гына маан табыгастаах удобнай буоллун диэн барыта бара турар. Түгүнэн туһанан туһанан махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын Нам улууһун дьаһалтатыгар, баһылыгар Слепцов Юрий Иннокентьевичка, биһиги спонсордарбытыгар Андрей Алексеевич Кузьмиҥҥа, Станислав Михайлович Румянцевка, Станислав Карлович Прокопьевка, Никифоров Александр Тараевичка кинилэр бу биһиэхэ көмө күүс көмө буолалларыгар онтон биһиги буоннук турнирбын хапсаҕай турнир эҥсэри хапсаҕайын үрдүк таһымнаах ыыталларыгар. Оннуттан билигин бу биһиги турнирбы как раз выбор бириэмигитигэр буола турар. Онуттан мен кимге куоластаан диэн агитациялааппын, агитациялыахпын баҕарабын. Бары күргүөмнээхтик спортсменнар даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны куоласкытын дойдубут иннигитин туһугар тиийэҥҥит куоластаабыта диэн куоластаан диэн. Те барыгытыгар спортсменнарга ким кыахтаах уол кыайдын, онон судьяларга үрдүк таһымнаах бэрээттээх остук турниры ыытаргытыгар махтал. Удостоверение номером 215 от 16 февраля 2024 года звание мастер спорта по борьбе хапсагай вручается Барашкову Марку Алексеевичу. Командата өссө биир маастарына эбилиннэ. Бір екі. Бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күҥҥэ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр Максим уолаттара ырыа ансамбла. Тыйыс дойдуга сахалар Хотойдуу хоһууттар буолабыт Самныбат санаалаах эрэттэр Биир ньыгыл кэккэҕэ турабыт Сыһыыга сылгыны дэлэтэр Хороҕор муостааҕы үксэтэр Тыа сирин инники дьылҕата Сахалар барбытын ааттатын Дьыбардаах тымныыттан тостубат Өҥүрүк куйаастан саллыбат Сахалар самныбат санаалаах Турабыт үрүҥ күн былаахтаах Сахалыы итэҕэл күүрэн Чөл-чэгиэн туруктаах буолуоҕун Сахалар ахсааммыт эбиллэ Арсарга аатыра туруоҕун Өбүгэ үгэһин сөргүтэн Туруктаах буоларга дьулуһуох Ил-эйэ эйгэтин үөскэтэн Тутуһан сайдыыга турунуох Ханнык да түгэҥҥэ өркөнөй Күүһүнэн көмүскэ көрдүөҕүҥ Дойдубут туһугар өрөгөй Ырыатын туораччы ыллыаҕыҥ Дьыбардаах тымныыттан тостубат Өҥүрүк куйаастан саллыбат Сахалар самныбат санаалаах Турабыт үрүҥ күн былаахтаах Сахалыы итэҕэл күүрэн Чөлчэгэн туруктаах буолуоҕуҥ Сахалар ахсааммыт эбиллэ Арсарга аатыра туруоҕуҥ Эҥсиэли хапсаайын эрбэрдэригэр үтүстүҥ эвэрдэй! Дьыбардаах тостубат Өҥүрүк куйаастан саллыбат Сахалар саллыбат санаалар Турабыт үрүҥ күн былаахтаах Сахалыы итэҕэл күүрэн Чөлчэгэн туруктаах буолуоҕун Сахалар ахсааммыт эбиллэ Асарга аныра туруоҕун Туруоҕун Махтал, махтал. Максим уолаттара ырыа ансамбла. Салайааччы Иннокентий Татаринов. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын тыа сиригэр уонна аграрнай бэлиитикэ кэмитиэтин председателигэр Александр Павлович Атласовка. Үтүө киэһэнэн биһиги спортсменнарбыт, республика араас муннуктарыттан кэлбит спортсменнарбыт, судьуйалар, Уасыллаах Анатолий Иванович, Николай Иннокентьевич эһигитини барыгытын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн биһиги улууспутугар Нам улууһугар хаһыс даҕаны төгүлүн ыытыллар бу Эҥсэли хапсаҕайа республиканскай күрэхтэһии саҕаламмытынан, буола турарынан биһиги биир дойдулаахпыт Ил Түмэн мунньаҕын председателин аатыттан Еремеев Алексей Ильич аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан барыгытын итиитэ истиҥ эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Ты историяны Сэҥэйэн көрөр буллахха, мин ааҕарбынан 30 төгүлүн ыытылла турар буолуохтаах. Тоҕо дьэтэргин тоҕуһун сыллар ортолоругар биһиэттэн биир убаастыыр киһибит бу оҕо спортивнай Намнааҕы оҕо спортивнай школатын директорынан уһун кэмнэргэ үлэлээбит республика улууска бэйэтин бу спорт эйгэтигэр бэйэтин улахан кылаатын киллэрбит Лифу Сергей Иванович диэн Сергей Иванович Лифу Бастакы күрэхтэһиилэр буолан тураллар. Республиканскай масштабтаах бу мин өйдүүрбүнэн 1996 97 сыллар Онтон ылата бу кэнники ааты уларыйан, кубалыйан бу күн бүгүн Эҥсиэли Кубога биһиги оттон биир эмиэ убаастыыр киһибит Николай Иннокентьевич Румянцев бу биһи республикабыт хапсаҕайын федерациятын президент буолуоҕуттан бу күрэхтэһиини олус күүскэ өйөөн, спонсордаан оттон ыытан кэлэ турар. Оттон бу ыһыллар устуларын тухары төһөлөөн элбэх спортсмен тахсыбыта буолуой? Бу күрэхтэһии бу эдэр ыччакка оттон иитэр эйгэлээх, иитэр аналлаах буолан тоҕо диэтэргин эдэр ыччаттар улахан спортсменнары көрөннөр, онтон үөрэнэн бу хапсаҕай көрүҥҥэ бэйэлэрин олохторун анааннар оттон дьарыктанан улахан ситиһиилэри ситиһэллэр буоллаҕа дии. Онон Өссө төгүл бу бырааһынньыгынан барыгытын уонна оттон өссө даҕаны бу маннык күрэхтэһиилэр буола турдуннар сылын аайы уонна ким бэлэмнээх, ким күүстээх ол кыайдын. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ленскэй нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыгар Петр Григорьевич Сокольниковка. Күндү биир дойдулаахтарым, күндү бүгүҥҥү күрэх кыттааччылара, спорт болельщиктара, фанаттара, уонна спорт ветераннара, убастабылаах Николай Никитевич, Анатолий Иванович, Алексей Иванович, бу хапсаҕай көрүҥэ диэн саха омугун өбүгэ оонньуута буолар. Ол ону бу пропагандалаан бу сыл аайы ыытыллар маннык күрэхтэр биһи омук баарын аан дойдуга биллэрэбит. Инньэ диэн тураммын бу Хапсаҕай Федерациятын биир дойдулаахпытын ытыктыыр, убаастыыр убайбыт Николай Иннокентьевич бу курдук күрэхтэри салайан ыыта сылдьарыгар биһи бары махталбытын тириэрдэбит. Инньэ диэн тураммын, этиэхпин баҕарабын, бу спорт көрүҥэ өссө сайыннын, саҥа сулустар умайдыннар, бары доруобай, дьоллоох буолуохайын! Тыл бэриллэр күрэхтэһии главнай судьуйатыгар Вячеслав Иванович Даниловка. Төрөтүү күнүнэн булуохтун убаастабыллаах Күндү биир дойдулаахтарын Нам улууһун олохтоохторо, ыалдьыттар, спортсменнар, эһигини барыгытын сэттис төгүлүн ыытыллар бу Эҥсиэли хапсаайы күрэҕэ аһыллыбытынан судьуйалар уонна тус бэйэм аппыттан эҕэрдэлиибит көҕүлээн. Бүгүҥҥү күрэхпитигэр уопсайа 183 бөҕөс кэлэн күөн көрсө сылдьар. Олор истиэхтэ бочуоттаах спорт маастара биир дойдулаахпыт Александр Румин баар уонна отуттан тахха спорт маастара бар. Бу күрэхтэһиибит бүгүн киэһэ сэттэ чааскылы буолуоҕа. Хассын сарсыарда уон чаастан салгыы буолуоҕа уонна оттон хассын бэтэрээннэргэ уонна эр дьоннорго аардахханнар буолуохтара. Уонна оттон финальнай хапсыһыылар эмиэ буолуохтара. Уонна оттон кыайыылаахтарга үчүгэй баайтын хаччытынан бириис тутуохтара. Уонна бу күрэхтэһии оттон тэрийээччилэригэр, бу спорт үлэһиттэригэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бары чэгиэн буолун. Махтал. Күндү доҕоттор, манан Саха Өрөспүүбүлүкэтин Хапсаҕайга Федерациятын президенин Николай Иннокентьевич Румянцев бирииһигэр ыытыллар А категориялаах Эҥсиэли хапсаҕайа өрөспүүбүлүкэтээҕи хапсаҕайга турнир үөрүүлээх арыллыыта түмүктэнэр. Сомоҕо хаамыыны салайааччы бөҕөстөрү атаараргар көрдөһөбүт. Күндү спортсменнар, эһиги спортка талыһыыгыт чөл олох, күүстээх санаа, бөҕө доруобуйа төһүү күүһүнэн буоллуннар. Ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайдын. Нам сирин дьоллоох түһүлгэтигэр ситиһиилэри, кыайыы пьедесталын үрдүк чыпчаалларын дабайаргытыгар баҕарабыт. Дьэрэ, үтүө күнүнэн өссө төгүл күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, эһигиннигитигэр оттон сибилигин аайы түһүлгэни үөрүүлээх аһыы түмүктэннэ. Салгыы хапсыһыыларбытыгар төннөбүт. Хойутаан холбоммуттарга туһаайан кылгастык күрэхтэһии хаамыытын туһунан кэпсээн аһарыахпын баҕарабын. Ол курдук оттон сэттис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы А категориялаах Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын президенин Николай Иннокентьевич Румянцев бирииһигэр республикатааҕы түһүлгэ бара турар. Уопсайа икки күннээх күрэхтэһиигэ 183 кыттааччы кэлэн күөн көрсө сылдьаллар. Билиҥҥи туругунан номнуо 65 килэ ыйааһыннаахтарга финал аҕыс кыммыт бииригэр тахсар хапсыһыылар түмүктэннилэр. Билиҥҥи туругунан оттон эһигин ньигидигэр салгыы 75 килэ ыйааһыннаах эр дьоннор финал 16 гыммыт биирин хапсыһыыларын көрдөрүөхпүт. Уонна ол иһигэр ол түмүгүнэн финал аҕыс гыммыт бииригэр хас бөҕөс тахсарын эмиэ көрүөхпүт. Уопсайа этэн аһарбытым курдук 183 кыттааччы баар. Онтон ол иһигэр 35 Саха Республикатын спордун маастара уонна ону таһынан биир Саха Республикатын хапсаҕайга бочуоттаах маастара кэлэн күөн көрсө сылдьаллар. Онотон кэлэн диэн этэр сыыһа тоҕо олохтоох уол ытыктабыллаах ветеран Александр Олегович Румин Саха Республикатын бочуоттаах спордун маастара хапсаҕайга. Ону таһынан оттон бу түһүлгэҕэ Александр Васильевич этэн аһарбытын курдук 193 кыттааччы иһигэр икки Красноярскай һаҕата, икки Тувин, биир грузин, икки бурят уонна биир монгол омук уолаттара хапсыһаллар. Өссө төгүл санатан аһарабын, сэттис төгүлүн ыытыллар Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтэ бастакы күнэ ыытыллан бара турар. Эбиэт кэннинээҕи чааһа уопсайа 183 кыттааччы 57 киилэҕэ хүрбэһэттэлэр. 65 килэҕэ төрдөн хэттэлэр, 75 килэҕэ 39-тар, 85 килэҕэ уонна 95 килэҕэ 14-түүлэр, 95 килэн аһарык түрүйааһыннаахтарга алталар. Ытыктабыллаах ветераннарга 60 килэҕэ алталар, 70 килэҕэ уонна 10 килэҕэ тоҕустуулар, 90 килэҕэ хэттэлэр, 90 килэни 90 киилэни аһарык түрүйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар биэстэр. Чөмпүйүөн үрдүк аатын хүкпүттэр 30 тыһыынча хокуобай, үрүҥ көмүс медалынан наҕараадаламмыттар хүрбэ тыһыынча, боруонса медалынан наҕараадаламмыттар уоннуу тыһыынча хокуобайынан наҕараадаланыахтара. Ону таһынан оттон сыллата ыытылларын курдук Эҥсиэли хапсаҕайа Аар Дархан аатын былдьаһыыта элбэх буолааччы. Бу ыһылга даҕаны эр дьоннорго икки ыйааһынынан 75 киилэ уонна 75 киилэ аһарык түр ыйааһыннаахтарга 105 тыһыынча хокуобайдаах Аар Дархан аатын былдьаһыы уонна ытыктабыллаах ветераннарга 80 уонна 80 киилэни үктүүр ытыктабыллаах ветераннарга 100 тыһыынчалаах Аар Дархан аатын былдьаһыы хассын кэтэһэр. Бүгүн оттон предварительнай хапсыһыылар буолаллар. Ол кэнниттэн оттон хассын финальнай час буолуоҕа. Финаллар уонна Аар Дархан аатын былдьаһыылара. Билиҥҥи туругунан эһиги иннигитигэр 75 киилэҕэ 39 буолан хаҕалаабыттарыттан финал 16 гыммыт биирэ бастыгы хапсыһыыта буола турар. Ол курдук кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас хапсаҕадьыта Степан Матвеев уонна Виктор Тимофеев Тааттаттан күөх муннук хапсыһаллар. Биир кыайбыттара финал аҕыс гыммыт бииригэр тахсыаҕа, хотторбут киһитэ финаллыырын кэтэһэн баран санааны көтөҕөр хапсыһыы нөҥүө боруонса медаль иһин тустур быраабылыаҕа. Дьара ол кэмҥэ бэт кырыһыабай кылбар кыайыыны икки атахха киирэн охторон кыайыыны иһитистэ. Таатта талах курдаах хапсаҕадьыта Виктор Тимофеев 75 кило ыйааһын. Аҕырыталлар Мичил Хунаев Өлөөн улууһа, Өлөксөй Биэнсиэлин Өймөкөөн, Александр Нестроев Чурапчы, Александр Хатылааһыны көрөбүт Виктор Тимофеев үрдээх үчүгэйдик ыраастык икки атахха киирэн, үһэ көтөҕөн таһааран охторон түһэрэн кыайыыны иһитиһэрин көрдүбүт. Дьара халгыы айаннатан баран иһэбит. Ол курдук 75 килэ ыйааһын иккис хапсыһыыта финал 16 гыммыт биирэ кыһыл муннуктан Мичил Худаев Өлүөхүмэ, Күөх муннуктан Өймөкөөн өрүөлэ Алексей Вензель, Саха Республикатын эдэрдэрин сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ. Оксэ, ол кэмҥэ бэт түргэн кыайыыны иһитистэ Савелий Оконешников түһүлгэтин кыайыылааҕа Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын эдэрдэргэ чилиэнэ, Уһук Илин уокурук быйылгы былырыыҥҥы түһүлгэтин кыайыылааҕа Алексей Вензель. Дьэрэ хатылааһыны көрөбүт Алексей Вензель Үрдээх үчүгэйдик илии олуйан баайан баран умса тардан кыайыыны иһитиһэрин көрдүбүт. Салгыы түһүлгэ ортотугар тахсан турунан кэбистилэр кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Александр Неустроев уонна күөх муннуктан Өймөкөөн өрүөлэ Александр Винокуров. 75 килийааһыннаахтарга финал 16 гыммыт бииригэр үһүс хапсыһыыга. Оттон маннык 16 гыммыт биирэ диэн этэр буоллахпына, Хапсаҕадьыттар номнуо 32 буолан хаалбыттар, ол аата онтон финал аҕыс гыммыт биирэ диир буоллахпына 16 буолан хаалаллар. Түөрт гыммыт биирэ диэтэххинэ аҕыс буолан хаалаллар. Икки гыммыт биирэ диэн түөрт, ол аата полуфинал. Кыһыл муннуктан тустар Александр Неустроевы көрөн кэбиһиҥ. Көҥүл тустууга күннээн тустар кэмнэригэр Турция судаарыстыбатыгар тиийэн учебно-тренировочнай сборга сылдьан Турция ааттааҕа 57 киилэҕэ Олимпийскай оонньуулар призера Сулейман Атли спарринг партнерунан сборданан кэлбитэ. Онтон Александр Неустроев бэйэтэ көҥүл тустуунан тустар сылларыгар үрдээх таһаарыылаахтык уонна кылбардык киирсэр этэ. Бэйэтэ оттон улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин спортшкола интернатын выпускнига буолар. Билиҥҥи туругунан оттон хапсаҕайга 65-75 килийааһыннаахтарга биир тарбахха баттанар лидер Александр Неустроев кыһыл муннук. Ону тэҥэ Өймөкөөн өрүөлэ Түргэн спортивнай клубка Прокопий Николаевич Петров салалтатынан күннэтэ дьарыктанар Александр Винокуров. Хапсыһыны кыайда кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута. Ол кэмҥэ оттон бэт түргэн кыайыны иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Чакыр таас хапсаҕайын түһүлгэтин кыайыылааҕа, Үрбэккэ сыллааҕы республика Үрбөстөрүгэр диэри эдэрдэрин кыайыылааҕа Александр Неустроев. Хатылааһыны көрөбүт. Александр Неустроев үрдээх үчүгэйдик кэннигэр тахсан баран киһитин ити аккуратнайдык охторон кыайыны иһитистэ. Дьэрэ икки Мэҥэ Хаҥалас уолаттара хапсыһа таҕыстылар. Төрдүс финал 16 гыммыт биирин хапсыһыытыгар Виктор Свешников кыһыл муннук, Кирилл Алексеев күөх муннук. Икки Мэҥэ Хаҥалас улууһун хапсаҕадьыттара. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кэнники кэмнэргэ бары бэккэ диэн билэҕит. Спортка сүрдээҕин сайыннылар. Хапсаҕай буоллун, футбол буоллун, то уонна даҕаны уруккаттан даҕаны дьиҥинэн күүстээх хамаандалаах улуус буолар. Мэҥэ Хаҥалас улууһа көҥүл тустууга Көстөкүүн Былааһап бу ыйааһыҥҥа 95 килэ туста сылдьар Баһылай Кириллин уонна оттон өссө элбэх тустууктардаахтар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Ньургун Скрябин оттон Белоруссия легионера эмиэ Мэҥэ Хаҥалас хорообутуттан сылдьар уол буолар. Ону тэҥинэн оттон эдэркээн уолаттара өссө даҕаны олус элбэхтэр. Ону таһынан оттон хапсаҕайга даҕаны ити көҥүл тустуук уолаттара өрүү үрдүк таһымнаахтык тустаннар улуустарын чиэһин соргулаахтык көмүскүүллэр. Ону таһынан онтон боксаны кэпсириэх буоллахха Василий Егоровтаахтар боксаҕа эмиэ оттон биир инники күөҥҥэ сылдьар Саха Республикатын боксатын флагмана диэтэхпэ сыыспаппын. Футболга эмиэ үрдээх үчүгэй хамаандалаахтар. Өрүү оттон инники күөҥҥэ сылдьаллар. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһа кэнники кэмнэргэ сайдыаҕын сайдан, эбиллиэҕин эбиллэн, сүрдээх үчүгэйдик киирсэ сылдьаллар. Ол кэмҥэ оттон эһиги иннигитигэр икки Мэҥэ Хаҥалас улууһун эдэркээн хапсаҕадьыттара Виктор Свешников уонна Кирилл Алексеев хапсыһаллар. Ооксэ, дьэ да манна бэт кылбар бырахсыы буолла диэххэ наада. Икки Мэҥэ Хаҥалас уолуттарын хапсыһыыларыгар кыайыыны ситистэ. Кыһыл муннуктан тустубут Мэҥэ Хаҥалас хапсаҕадьыта Виктор Свешников. Манна кырыһыабай хап быраҕыы буолла диэххэ наада. Манна хайаан даҕаны хатылааһыны көрүөххэ наада. Түһүлгэ ылаллар 75 миллионнаахтарга Вадим Винокуров Амлуһа, Валерий Киприянов Хаҥалас улууһа инньэ гынан Эҥсиэли уонна Эркээни хочотун уолаттара көсөллөр. Бэлэмнэнэллэр Уйбаан Саадынап Кэбээйи хочото, Петр Павлюков Намлуһа. Вадим Винокуров кыһалҕанан эр килэҕэ. Дьэрэ, халгыы баран иһэбит. 75 килэ ыйааһыннаах уолаттарбыт хапсыһыылара халҕанан бара турар. Билиҥҥи туругунан 13 хапсыһыы хаалан турар, өссө даҕаны 75 килэ ыйааһыннаахтарга финал 16 гыммыт бииригэр. Ол кэмҥэ киһитэ кэлбэтэҕинэн быһа кыайыыны иһитиһэр Валерий Киприянов, Хаҥалас. Виктор Орозин республикатаҕа турнирын призера Уйбаан Хаапынап кыһыл Ваналаахтан тустууга Россия спордун маастар нуорматын толорон быраһыттар Хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына уонна призера оҕо сылдьана Алексей Никитин Азия оҕолоругар бэлэмниир улахан түһүлгэтин абсолютнай чемпиона буола сылдьыбыт Петр Парников. Дьэ уолаттар тахсан турунан кэбистилэр. 75 килэ ыйааһын финал 16 гыммыт бииригэр алтыс хапсыһыыга кыһыл муннуктан Кэбээйи аатырбыт тустууга оскуолатын итиллээччитэ Уйбаан Хаабынап Виктор Рожин түһүлгэтин кыайыылааҕа уонна кинини утары күөх муннуктан Эҥсиэли хочотуттан көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастарын нуорматын 100% толорон баран корочкатын илиитигэр тута илик Петр Парников республика сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ. Оттон бу иннинээҥҥи хапсыһыытыгар эмиэ этэн аһарбытым, Петр Парников хапсаҕайга оҕо эрдэҕиттэн сүрдээх үчүгэйдик киирсэр этэ. Эҥсиэли хочотуттан, Нам улууһуттан Федерация Кубогын хаһаайына уонна призера буолар иһитиһэ сылдьыбыта. Уһук Илин уокурук көҥүл тустууга чемпионатыгар миэстэлэспитэ. Оннуттан өрүү хапсаҕайга Хаҥалас хапсаҕайга Хаҥалас хапсаҕайыгар да буоллун, Гран-при Минго БЖН да буоллун, Дьокуускай куоракка ыытыллар улахан түһүлгэлэргэ соргулаахтык тустар Петр Парников күөх муннук хапсыһар. Уйбаһаабанап Кэбээйи музыта кыһыл муннук. Аҕа эргэлээх тренерэ Михаил Васильевич Уйбунов иитиллээччитэ. Уонна көҥүл тустууга Ерофей Хабаров БАМ көмөлөбүлүгэр турнир чемпионнара буолан Россия спордун маастарынан Дьэр оттон билиҥҥи туругунан ахсаан 1-0-га Петр Парников Уйбаан Хаабынабы 2 мүнүүтэ 18 секунда хаалбытыгар хабырыйан тутан иһэр. Уйбаан Хаабынап оттон мин көрдөхпүнэ өрүү мэлдьи наар инники Күөҥҥэ эмиэ сылдьар бөҕөс буолар, куһаҕаны оһохтук өрүү хапсаҕайдыыр, буолуоттан эдэркээн бөҕөс буолар, кэнники даҕаны бэйэтин аатын дорҕоонноохтук өссө күүскэ ааттатыаҕа. Билигин оттон этэргэ дылы, суолун саҥа хаҕаланыытыгар сылдьар дии саныыбын мин. Өссө даҕаны иннигэр элбэх күүтэр. Улахан маастардары кытары өрүү тэҥ хабааннаахтык киирсэр Уйбаан Хаабынап кыһыл муннук. Петр Парников этэн аһарбытым курдук Хаҥалас хапсаҕайыгар уонна Минго ОБЖН Гран-при түһүлгэтигэр Минго ОБЖН диэн оттон расшифровкатын хахалыы кэпсиирэби буоллахына Саха Республикатын гражданскай көмүскэлин уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолтун хааччыйыы министиэристибэтигэр эмиэ таһаарылаахтык тустан олох хойукка диэри ахсыс, тохсус, онус эргиирдэргэ диэри тустубут бөҕөс буолар. Ол аата оттон куһаҕана суохтук өрүү хапсыһар хапсаҕайдьыт диэн биллэриэххэ сөп. Кэпсээн аһарыахха сөп. Онон бу түһүлгэҕэ дьиэтигэр-уотугар эмиэ олох таһаарылаахтык хомуллан киирсэрэ буолуо диэн эрэнэбин. Оксе ол кэмҥэ Петр Парников бэт түргэнник атахха киирэн сүрдээх үчүгэйдик посадка диэн албаһы оҥорон кыайыыны ситистэ уонна финал аҕыс гыммыт бииригэр тахсар быраабы ылла. Уйбаан Хаабынап Петр Парников хайдах киирсэрин көрөн финалга тахсар түгэнигэр ханааны көтөҕөр хапсыһыы нөҥүө боруонса медаль иһин былдьаһыаҕа. Хатылааһыны көрөбүт. Петр Парников хайдах курдук киирбитин көрөҕүт. Манна дьиҥинэн иннэ үргүччү Петр Парников атахтаан иннин диэки барбыт эбитэ буоллар, Уйбаан Хаабынап кинини түбэһиннэриэн сөп этэ. Ол эрэн Петр Парников өйдөөх баҕайытык атахтаан баран миэстэтигэр туран хаалла уонна посадка диэн оҥордо. Дьэ эрэ, эһигиннигитигэр сэргэхсийии, күндү көрөөччүлэр, Кыһыл муннуктан 75 килийааһыннаахтарга 39 буолан хаҕылаабыттарыгар финал 16 гыммыт бииригэр финал саҕа көрсүһүү буола турар диэххэ наада. Кыһыл муннуктан Бурятияттан төрүттээх Хаҥалас күндү күтүөтэ билиҥҥи туругунан саха уола диэтэхпинэ да сыыспаппын. Сахалыы сүрдээх үчүгэйдик ыраастык хаҥарар Ачиржап Ачиржапап Томпоҕо ыытыллыбыт республика чемпионатын кыайыылааҕа Аар Дархана Уонна кинини утары Үөһээ Бүлүүттэн быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин уонна Буучугурас түһүлгэтин икки кичигирэччи турар турнирдарга Аар Дархан аатын сүкпүт. Ону таһынан икки нэдиэлэн ынараа түтүөр Минго БЖН Гран-при түһүлгэтигэр боруонса мэдээли ылар иһитиспит уонна Аар Дархан аатыгар финалга тахсан иккис миэстэлэммит Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү хапсыһаллар. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин баһаарынай чааһын эппиэттээх үлэһитэ Тимур Николаев оттон бээлэрин баһаарынай спасательнай этэрээттэригэр Уйбаан Хаабынабы кытары бииргэ үлэлииллэр. Оннуттан баарын чугаһыы дьаммын Уйбаан Хаабынап тоҕо кыайан кэлбэтэ диэбиппэр үлэтэ буолуохтаах диир. Мин буоллаҕына уоппускаҕа сылдьабын диэбитэ. Онон сиэттэрэн онтон Уйбаан Хаабынап баҕар үлэтигэр ыктаран даҕаны кэлбэтэҕэ буолуо. Уйбаан Хаабынап оттон бу түһүлгэҕэ эмиэ мэлдьи үчүгэйдик киирсээччи. Мин билэрбинэн манна даҕаны кэлбитэ эбитэ буоллар эмиэ оттон биир күрэхтэһии киэргэлэ буолуо этэ диэтэхпэ сыыспаппын. Билиҥҥи туругунан ахсаан биир нолга быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Тимур Николаев туһатыгар. Ачиржап Ачиржапов хапсаҕайдаабытыттан номнуо ыраатта. Бэйэтин төрүт көрүҥүн курдук санана сылдьар буолуохтаах. Бэйэтиттэн этэн аһарбытым курдук, аатыттан да көрдөххүнэ, Бурятия. Бурятияттан төрүттээх уол буолар. Онтон билигин этэн аһарбытым курдук Хаҥалас күндү күтүөтэ Ачир Ачиржапов. Сүрдээх элэккэй, боростуой майгылаах киһи буолар. Киһи оттон чугаһаан ону-маны ыйыталастаҕына, сүрдээх үчүгэйдик эппиэттиир. Уонна сүрдээх үчүгэйдик барытын быһааран биэрэр. Аҕалыы даҕаны ыйыттахха, нууччалыы да ыйыттаххына, үчүгэй баайдык кэпсээн-ипсээн биэрэр. Тимур Николаев оттон бэйэтэ көҥүл тустуунан оҕо эрдэҕиттэн утумнаахтык күүскэ дьарыктаммыт бөҕөс буолар. Кини оттон бастакы тренера Николай Романович Крылов буолар. Николай Романович Крылов салалтатынан Москва куоракка Московскай областка олороннор күүскэ дьарыктананнар Тимур Николаев Москва уонна Московскай область хас да төгүллээх кыайыылааҕа буолар иһитиспитэ. Таһынан оттон араас таһымнаах норуоттар икки ардыларынааҕы российскай Бүтүн Россиятааҕы турнирдарга эмиэ элбэхтик кыайбыт-хоппут сиппит бөҕөс буолар. Биир кэм ыытыллыбыта Российскай Федерация көҥүл тустууга чемпионатыгар бэһис миэстэ буолар иһитиспитэ Тимур Николаев чопчу диэн ханнык сыллаахха буолбутун этэр кыаҕым суох. Оннуттан кыл мүччү Арбак Саат диэн Тыва бөҕөһүгэр хотторон абарыйтарбыта. Оннуттан кыл мүччү Российскай Федерация чемпионатыгар эр дьоннорго үс ыйыгар олоро олоро сыспыт күөх муннуктан тустар Үөһээ Бүлүү аатырбыт хапсаҕадьыттарын хамсаныыларын этигэр сиинигэр иҥэрин аһдьар Тимур Николаев. Оксия дьэ манна хүрбэһ күннэ хаалла. Республика Томпоҕо ыытыллыбыт Аар Дархана Ачир Ачиржапов түһэтэлээн аҕай эрэр. Тимур Николаевыттан билигин накаалы тулуйдаҕына табыллар. Дьэ эрэ, көрөн кэбиһиэххэйиҥ. Ачир Ачиржапов көбүөр таһыгар үлэлиир. Оксе, манна Тимур Николаев үрдээх үчүгэйдик көмүскэннэ уонна оттон 2-0 ахсаанынан хапсыһыыны кыайда уонна финал аҕыс гыммыт бииригэр тахсар быраабы ылла. Чебоксарыга ыытыллыбыт аан дойдутааҕы национальнай көрүҥнэр оонньууларын ыйааһыныгар кыайыылааҕа быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Тимур Николаев. Инньэттэн бүтэһигэр эмиэ үрдээх үчүгэй умсатардыын оҥордо. Инньэ баран түспүтэ буоллар, сүүс бырыһыаннаах кыайыы буолуохтаах этэ. Ол эрэн онтон манна иккин уол ахсаанна кыайыыны ситистэ. Дьэ эрэ эһигин иннигитигэр салгыы 75 килэлээхтэр айаннатан бара тураллар. Кыһыл муннуктан Амма ааттааҕа былырыыҥҥы республика үрбү үстэригэр диэри эдэрдэрин чөмпүйүөнэ Тааттаҕа Владимир Андросов түһүлгэтин уолаттарга чөмпүйүөнэ Александр Гермогенов. Кыһыл муннуктан тустар уолу Александр Гермогеновы икки нэдиэлэ анараа өттүгэр ыытыллыбыт Гран-при Минго ОБЖ-н түһүлгэтигэр кыайыыга дьулуурун иһин диэн анал аатынан наҕараадалаабыттара. Бу уолуттан чахчы даҕаны кыайыыга дьулуурун ынырыктык көрдөрбүтэ. Тоҕо диэтэргин, ааттаах-суоллаах утарсааччыларын төһө да эдэр саастаах буоллар, олох үчүгэйдик хапсыһан кыайталаабыта уонна оттон кыл мүччү хоттортообута. Ол иһин оттон тэрийэр кэмитиэт уонна судейскай коллегия кыайыыга дьулуур иһин диэн анал аатынан наҕараадалаабыттара. Уонна кинини утары Үөһээ Бүлүү Өргүөтүттэн Саха сирин аатырбыт тустууга восьмой сиэнэ Степан Иванов хапсыһар. Үөһээ Бүлүү тустууга оскуола иитиллээччитэ Степан Иванов оттон Айаал Леонтьевич Николаев халалтатынан. тус тренеринэн үлэлии сылдьыбыта. Оннуттан кини салалтатынан Российскай Федерация сурда көрүҥүгэр эмиэ чемпионатыгар уолаттарга элбэхтэ миэстэлэспит, кыайбыт-хоппут бөҕөс буолар. Оннуттан хапсаҕайга эмиэ куһаҕана суох хапсыһыылары өрүү көрдөрөр күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Ыстапаан Уйбанов. Тобиккиэн даҕаны эдэркээн бөҕөстөр буолаллар. Ол эрэн кыһыл муннуктан тустар Александр Гермогенов былырыын Хүрбүс түрэр диэри республика чемпионатыгар 75 килэҕэ чөмпүйүннээбитэ. Оннуттан этэн аһарбытым курдук Хаҥалас хапсаҕайа буоллун Гран-при Минго БЖН быйылгы оттон икки икки Гран-при түһүлгэлэргэ сүрдээх таһаарыылаахтык тустубут эдэркээн бөҕөс Александр Гермогенов Амма ааттааҕа Аммалар оттон бу уолга күүскэрэнэр буолуохтаахтар. Федерация Кубогар оттон быйылгы Эрчимэн Бэргэн уонна Петр Алексеев түмүгүнэн киирэр түгэнигэр түгэннэригэр бу уолга оттон күүскэ уоттанар буолуохтаахтар. Ити информацияны этэрбин кыратык умнан ылбыт эбиппин күндү көрөөччүлэр. Кэлэр нэдиэлэ өрөбүллэригэр субу саалаҕа уолаттарга республика чемпионата ыытыллар Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтэ диэн. Оннуттан муус устар ыйга Петр Ильич Алексеев үрдүк кэриһигэр ыытыллар эр дьоннорго республикаҕа биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин чемпионат ыытыллыаҕа. Ити икки күрэхтэһии түмүктэринэн 16 бастыҥ 10 бастыҥ этэ дуу? Оттон сыһыахпын сөп. Федерация Кубогын илэ көрбүт хаһан даҕаны суох. Бырастыы гыныҥ. Оннуттан 10 10 иһигэр дуу, 12 иһигэр дуу киирбит хамаанда Федерация Кубогар хапсыһар быраабы ылыахтара. Ити Эрчимэн Бэргэн уонна Петр Алексеев чемпионаттарын түмүктэринэн. Дьэрэ 1-0 ахсаанынан Александр Гермогенов хапсыһыыны хонтуруоллуу сылдьар. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 4 мүнүүтэ хаалла. Оо, дьэ манна эмиэ эмиэ көбүөр таһыгар үлэҕэ күүрүү түгэнэ үөскээтэ диэххэ наада. Оннуттан эрэллээхтик кыайыыны иһитистэ. Кыһыл муннуктан тустубут республика сүүрбүс түрүгэр диэри эдэрдэрин былырыыҥҥы чемпионатын кыайыылааҕа Владимир Андросов түһүлгэтин уолаттарга чемпиона Александр Гермогенов. Икки нэдиэлэ анараа ыытыллыбыт Гран-при Минго ОБЖ-н түһүлгэтин кыайыыга дьулуурун иһин анал аат хаһаайына. Ол кэмҥэ оттон халгыы 75 килийааһыннаах эр дьоммут хапсыһыылара халганан бара турар. 75 килиэҕэ этэн аһарбытым курдук 39 буолан хаҕалаабыттара, ол иһигэр 6 спорт маастара. Кыһыл муннуктан Дьокуускайтан Николай Дьяконов тахсан хапсыһар, күөх муннуктан Амма ааттааҕа Василий Максимов киирсэллэр. Кыһыл муннуктан Дьоллоох Дьокуускайтан Николай Дьяконов уонна саха норуотуттан аан маҥнайгыннан классическай, билиҥҥи грек-римскэй тустууга Элэскэ Сулус Онтон этэн аһарбытым курдук саамай элбэх ыйааһыннаах, саамай элбэх кыттааччылаах 65 кило ыйааһын, 47 буолан хаалаабыттара. Номнуо бу иннинээҕи киирсиилэргэ 32 буолан хаалбыттарыттан финал 16 гыммыт биирэ түмүктэммитэ. Ол аатыттан билиҥҥи туругунан аныгыскы эргииргэ 65 кило ыйааһыннаахтар 16 буолан хаалыахтара. Аҕыс паара хапсыһыаҕа. Билигин 75 килэлээхтэргэ эмиэ 32 буолан хаала сылдьаллар. Финал аҕыс гыммыт бииригэр 16 буолан хааланнар салгыы хапсыһыахтара. Быраабылата хапсаҕай киэнэ систиэмэтэ көҥүл тустуу систиэмэтинэн ыытыллар. Өссө төгүл хатылаан аһарыахпын баҕарабын. Ол аата оттон быраабылата хапсаҕай киэнинэн хаалар, балаһыанньа уһуруллан турар этэ. В соответствии с правилами Федерации борьбы хапсаҕай диэн, ол аата оттон быраабылата өйдөнөр. 4 мүнүүтэлээх тустуу эр дьоннорго, 3 мүнүүтэлээх тустуу ытыктабыллаах ветераннарга маҥнайгы мүнүүтэ түмүгүнэн актив, активнай бөҕөскө бастакы баалы биэрэллэр уонна оттон баалы үлэлээн ылыахтааххын диэн көбүөр таһыгар биир атах толору үктээтэҕинэ баал бэриллэр. Онуттан быраабылата өннүнэн итинник курдук сири үс точканан тайаны оһохтааххын диэн оттон хаама сүрүн быраабылата. Онтон систиэмэ туһунан этэр эпоха хапсаҕай систиэмэтэ биир испииһэгинэн баран баран Иккис испииһэккэ хайдар эбит буоллаҕына, кыайбыттар А, кыайтарбыттар Б бөлөхтөр диэн хайдар эбит буоллаҕына, бу түһүлгэҕэ бары биир испииһэгинэн бара тураллар уонна оттон кыайтарбыт бөҕөс күрэхтэһииттэн туораан иһэр. Онтон кыайтарбыт бөҕөс кыайбыт бөҕөһө финалга тахсар түгэнигэр санааны көтөҕөр хапсыһыылар нөҥүө боруонса медаль иһин тустар быраабы ылаллар. Инник курдук кылгастык кэпсээн аһарар буоллахха, то манна Хапсаҕай федерацията тестовай режимынан бу күрэхтэһиини ыыта сылдьаллар. Инник күрэхтэһии хаамыыта хайдах эбитий диэн көҥүл тустууга майгыннаппыттар систиэмэтин. Оннуттан көрүөхпүт хайдах буоларын. Уопсайа 183 кыттааччы тоҕуоруһа мустаннар күөн көрсө сылдьаллар. Ол иһигэр 35 спорт маастара, биир спорт бочуоттаах маастара, Сэттис төгүлүн ыытыллар республика республикатааҕы А категориялаах Эҥсиэли хапсаҕайа түһүлгэтэ ыытыллан бара турар. Оттон манна нууччалыытын этэр эбит буоллаххына, кылгастык ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Республиканский турнир по борьбе хапсагай Эҥсиэли хапсаҕайа категории А и абсолютного первенства на призы президента Федерации борьбы хапсагай Николая Иннокентьевича Румянцева диэн. Ол эбэтэр оттон Аар Дархан аатын былдьаһыылар Федерация президенэ Николай Иннокентьевич Румянцев бирииһигэр ыытыллар. Дьэрэ уолаттар хапсыһыыларын түмүктэнэрэ номнуо 45 секунда хаалла. Билиҥҥи туругунан Николай Дьяконов уонна Василий Максимов Дьокуускай уонна Амма уолаттара хапсыһыыларыгар Николай Дьяконов хапсыһыыны 1-0 ахсаанынан баһыйа көһүйэ тутан иһэр. Дьэ оннуттан манна көрүөхпүт. Бу иннинэ хапсыһыыга Ачир Ачир Жапов сүүрбэ күндэ хаалбытын кэннэ үлэлээн хаалаабыта. Билигин Баһылай Максимов хас сөкүүндэ хааллаҕына үлэлээн хаалыырын көрүөхпүт. Манна көрдөххө Николай Дьяконов 1-0 ахсаанынан кыайан иһэн быдан активнай курдук көстөр. Хоннох аннын былдьыыр, тустууну көрдүүр. Василий Максимов оттон хайдах буолар эбитэ буоллар. Оксе! Оо! Икки күннэ хаалбытын кэннэ түбэһиннэрэн атахтаан кыайыыны ситистэ. Баһылай Максимов икки күннэ хаалбытын кэннэ кыайыыны ситистэ. Хатылааһыны көрөбүт. Николай Дьяконов наһаа ыксаан хаалла, 1-0 ахсаанынан кыайан иһэн инник ыксыа уохтаах этэ. Онон Баһылай Максимов мүччү туппакка, үрдээх үчүгэйдик атахтаан посадка диэн албаһы оҥорон кыайыыны итистэ. Дьэ салгыы айаннатан баран иһэбит. Ол курдук, 75 килэ ыйааһыннаахтарга финал 16 гыммыт бииригэр күөн көрсө таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Александр Сивцев, Нам, күөх муннуктан Сергей Николаев, Кэбээйи. Дьэ эрэ уолаттар киирдэ киирээт тутатына кылбар хамсаныыларын оҥорон киирэн бардылар. Бу сүрдээх үчүгэй шортиктаахтар уолаттар олох. Хайдах эрэ UFC көрүҥэр баар бараабалта охсуһуу шортиктарыгар майгынныыр курдук. Иккиэн тэбис-тэҥ били показательнай хапсыһыы курдук көрдөрө таххыбыт курдуктар уолаттар. Тэбис-тэҥ шортиктаахтар. Өҥнөрө ыраатын. Оннуттан күөх муннуктан тустар бөҕөс. Аатырбыт Кэбээйи хапсаҕайга тустууга оскуолатын иитиллээччитэ. Быйылгы быыбар бакалыырап түһүлгэтин 75 килэҕэ ылла чөмпүйүөнэ. Былырыыҥҥы республика үрбү үстэргэр диэри эдэрдэрин боруонса призера Сергей Николаев хапсыһар. Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта Уйбаан Хэмэнэп бииргэ төрөөбүт быраата. Уонна кинини утары Эҥсиэли хочотуттан эдэркээн бөҕөс Александр Сивцев хапсыһаллар. Сергей Николаев маҥнайгы эргииргэ көрбүккүт курдук Владислав Ефимовы кыайбыта. Владислав Ефимов манна оттон Сергей Николаевы атахтаан баран охторо сатыы сылдьан бэйэтэ охтон түспүтэ, хомойуох иһин. Онтон Сергей Николаев атаҕар күүстээх тирэхтээҕин көрдөрбүтэ. Дьэ уолаттар хапсыһыыларын болҕойон кэтээн көрөбүт. Бириэмэ бүтэрэ 2 мүнүүтэ 20 күндэ хаалла. Билиҥҥи туругунан Александр Сивцев хапсыһыыны 1-0 ахсаанынан кыайан иһэр. Дьэ эрэ, ахсааны 2-0-га оҥоро оҕуста Александр Сивцев. Сергей Николаев оттон кыратык соһуйбут курдук дьүһүннэннэ. Билигин отто өссө биирдэ көбүөр таһыгар алҕас да буоллар үктэнэр түгэнигэр хотторуу хомолтотун билиэҕэ. Александр Сивцев отто күүскэ настройкаламмыт буолуохтаах һэн биир утарсааччытыгар. Сергей Николаев отто кэнники кэмнэргэ 75 киилэҕэ даҕаны, 65 киилэҕэ даҕаны утарсааччытыгар Оксе! Дьэ көрдүгүт, үрдээх спокойнайдык киирсэн умса тардан кыайыыны иһитистэ. Быйылгы быыбар бакылыра түһүлгэтин кыайыылааҕа былырыыҥҥы республика эдэрдэрин боруонса призера Сергей Николаев. Үрдээх үчүгэйдик умса тарта. Хатылааһыны көрөбүт Сергей Николаев умса тардыытын. Үрдээх үчүгэйдик ити ыйана сылдьан ханныттан садьайан умса тардан бистэ. Киһитэ тоҥолоҕунан тайаныар диэри. Дьэ түһүлгэҕэ эмиэ сэргэхсийии буолла диэххэ наада. Кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө Айсен Филиппов, күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх Аар Дархана, Алроса түһүлгэтин Гран-при түһүлгэтин кыайыылааҕа Ларион Андреев бэрт түргэн кыайыыны ситистэ уонна салгыы финал аҕыс гыммыт бииригэр тахсар быраабы ылла. Оксе, оттон бииртэн биир чаҕылхай уолаттар кииртэлээн иһэллэр, түһүлгэ ортотугар. Бүгүҥҥү күҥҥэ успуорт маастара диэн докумуоҥҥа саамай эдэр маастар Айсен Паскачин Дьэрэ, кыһыл муннуктан Кэбээйи аатырбыт тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Айсен Паскачин уонна күөх муннуктан Вячеслав Слепцов Эҥсиэли хочотун хапсаҕадьыта. Айсен Паскачин оттон спорду сэҥээрээччилэр, тустууну таптааччылар, хапсаҕайы чуолаан сэргээн көрөөччүлэр бары бэккэ диэн билэр уолгут. Билиҥҥи туругунан Саха Республикатыгар хаамый эдэркээн спорт маастара Айсен Паскачин. Икки нэдиэлэ нарааччы ыытыллыбыт Гран-при Минго ОБЖ-н түһүлгэтин Аар Дарханаатын сүкпүтэ. Сүүрбэ үс сыллаахха ол же турнирга эмиэ Аар Дарханаатын сүкпүтэ, ол аатыттан кини икки төгүллээх субуруччу нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһар куттал суох буолуутун хааччыйар кэмитиэт, ол кэнниттэн министиэристибэ икки төгүллээх Аар Дархана Айсен Паскачин 18 сааһыгар сылдьан, 17 сааһыгар сылдьан Номнуо улахан дьон түһүлгэлэригэр ситиһиилээхтик, хотуулаахтык киирсэр этэ. 18 сааһын туолан баран, Модуҥҥа ыытыллыбыт Петр Ильич Алексеев сырдык кэриэһигэр республикаҕа биирдиилээн уонна хамаанданан ыытыллар бастыыр иһин ыытыллар чемпионакка 18 сааһыгар эр дьоннорго 62-65 киилэҕэ чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар республика үөрэнээччилэрин биир бастыҥ хапсаҕадьытынан хапсаҕадьытын аатын Үгэ сылдьыбыт Айсен Паскачин кыһыл муннук уонна кинини утары өссө биир эдэркээн үүнэн-сайдан эрэр бөҕөс Вячеслав Слепцов күөх муннук. Айсен Паскачи быйыл Саха куттал Манна камераҕа, экраҥҥа көрдөххө, хайдах эрэ кыараҕас паай курдук эбит. Кыратык харах өндөтөн көбүөр диэки өҥөйөн ыллаххына, үрдээх улахан саала уоннаттан улахан баҕайы көбүөр курдук көстөр. Манна чахчы даҕаны тэрийэр кэмитиэт уоннаттан федерация үрдээх үчүгэй үлэни оҥорбуттар диэххэ наада. Хапсаҕай атмосферата саалаҕа толору биллэр. Оттон манна ыһыы-хаһыы эрэ тиийбэт диэн аһаҕастык этиэхпин баҕарабын. Көрөөччүлэр үрдээх үчүгэйдик ыһыытаан-хаһыытаан уолаттарга күүс-көмө буолан биэрэллэр эбит буоллар, спорт бырааһынньыга 100% буолла диэн доргуччу этиэххэ сөп этэ. Оттон манна бары тустууга киирэн хаалан баран олороллор, оннуттан бары үчүгэй баайдык биир киһи курдук долгуйа, кэтии олороллор. Биир нуул ахсаанынан эдэркээн хапсаҕадьыт Вячеслав Слепцов хапсыһыыны кыайан иһэр. Дьэ, оттон манна мүнүүтэттэн кыра бириэмэ хаалла, Айсен Паскачин тугу гынарын көрүөхпүт. Оксе, дьэрэ өссө биир баалы бэйэтин аатыгар урунна. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Ол эрэн оттон бүтэһик баалы ылбытын быһыытынан Айсен Паскачин хапсыһыыны кыайан иһэр. Билигин дьэ Вячеслав Слепцов үлэлиирин көрөбүт. 30 сөкүүндэ хаалла, номнуо Айсен Паскачин кэтэһэр. Дэрэ, бириэмэ түмүктэннэ. Биир-бииргэ ахсаанынан хапсыһыыны билиҥҥи туругунан республика хаамай эдэр спордун маастара Гран-при Минго БЖН быйылгы түһүлгэтин Аар Дархана, ол иннинэ биир сылыннараа өттүгэр Судаарыстыбаннай кэмитиэт түһүлгэтин Аар Дархана Айсен Паскачин республика 18 сааһыгар эр дьоннорго чемпион үрдүк аатын сүкпүт бөҕөс. Оттон Айсен Паскачиҥҥа эдэркээн бөҕөс ыарахан утарсыыны оҥордо. Дьэ эрэ, манна оттон хараххыт кыратык албыннаан ылбыт буолуон сөп. Кыһыл муннуктан Иван Иванов, Үөһээ Бүлүү бөҕөһө хапсыһа таҕыста, күөх муннуктан Хунтаартан Никита Федоров. Дьэ оттон бу Иван Иванов быһыыта-таһаата тас көрүҥэ Саха Республикатын успуордун маастара оннуттан биир 65 киилэҕэ Саха Республикатын лидердэрин ахсааныгар сылдьар Вилюян Иванов бииргэ төрөөбүт хаан убайа буолар. Манна оттон сорох дьоннор, билбэт дьоннор кыратык көрөн буккуппут буолуоххутун сөп. Уолаттар олус күүскэ майгынныыллар. Уонна оттон манна кини, Иван Иванов төрөппүт уола кэлэн аҕатыгар ыалдьа, күүс-көмө буола сылдьар. Онтон Иван Иванов билигин утарсааччытын Никита Федорова кутталлаах балаһыанньаҕа тутан турар. Иван Иванов оттон күннэтэ Түргэн спортивнай клубка Россия хаһыырын маастара Прокопий Николаевич Петров халалтатынан күннэтэ күүскэ эрчиллэр Триумф спорт уораҕайыгар. Билигин оттон Триумф спорт уораҕайыгар үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатыгар Бреслер спортивнай клуб уонна даҕаны оттон Модун спортивнай клубка ремоннар буола туралларын быһыытынан хапсаҕадьыттар оттон билигин тоҕуоруһа Үрбү бэһис оскуолаҕа уонна оттон Оксе Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тустуу саалатыгар эрчиллэллэр. Дьэ эрэ, хапсыһыыны кыайда Иван Иванов, Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Вилюян Иванов, бииргэ төрөөбүт убайа. Үрдээх үчүгэйдик кырыһыбайдык атахтаата уонна оттон өр соҕус, тонне конечно, туох оҕус, кутталлаах оҕус балаһыанньа. Билигин оттон хапсаҕай сайдан, тилэхтэрин биэрэн тураннар уолаттар тилэхтэрин хостуур уолаттар эмиэ бааллар. Ол иһин оттон сэрэхтээх оҕус. Атахтаан да бараҥҥын сэрэхтээхтик охторорго дьулуһуохха наада. Ол кэмҥэ кыһыл муннуктан хапсыһа таҕыста 75 килэ ыйааһыннаахтарга 39 буолан хаҕалаабыттарыгар Эҥсиэли хочотуттан Саха Республикатын спордун маастара былырыыҥҥы Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин абсолютнай чемпиона буолан 100 000 очкойунан наҕараадаламмыт Петр Сипсев уонна күөх муннуктан Чурапчы чулуута Андриан Луковцев хапсыһаллар. Ыытылла турдаҕына, хапсаҕай түөлбэ ыытыллыбытыгар Петр Сивцев Арассыыйа киэһин аан дойду чемпионатыгар икки төгүл көмүскээбит Бурятия бухатыыра Александр Бокобоевы кыайбыта Петр Сивцев атахтана сылдьар. Александр Петр Сивцев атын хамсаныылаах бөҕөс. Бу гына сылдьан устуоруйаттан биэрэн биһэн Оттон хачыргаата диэн, өттүктээһинэ диэн кэпсэлгэ киирбэт. Аҕай уол куттал оһох хааччыллаасына кэмитиэт бастакы түһүлгэтигэр кини Баанньа хараабайыгар быһыытынан тиийэн эмиэ тустан биирдээн миэстэ ылбыта. Аҕырыларбар Насим Уйбанов Оксэ, дьара. Петр Сивцев утарсааччытын Оксе атахтаан туран үрдээх үчүгэйдик посадкалаан, эрийэ тардан посадкалаан кыайыыны иһитистэ. Былырыыҥҥы Иннокентий Андреевич Халдеев түһүлгэтин Аар Дархан аатын сүгэн 100 000 чоккобойунан наҕараадаламмыт Саха Республикатын спордун маастара Петр Сивцев. Уонна финал аҕыс гыммыт бииригэр эрэллээхтик үктэннэ. Дьэ эрэ, түһүлгэ ортотугар билиҥҥи туругунан хапсыһа тахсыахтара Насим Иванов Кэбээйи уонна Давид Чириков Үөһээ Дьааҥы. Дьэ эрэ, хатылааһыны көрдүбүт. Петр Сивцев бэрт кылбар кыайыытын ситистэ. Манна оттон дьиэтигэр-уотугар туста сылдьар буолан, көрөөччүлэр сүрдээх үчүгэйдик кыайыытын көрүстүлэр. Дьокуускайга ыытыллыбыт анал орто үөрэх заведениеларын ыспартакыйаанатыгар 12 хамаанда тустубутугар бочуоттаах хамаанданы иккис миэстэни ылбыт Хуннаар техникумун көҕөһө Давид Чириков. Давид Чириков Дьэрэ, кыһыл муннуктан тустар Кэбээйи тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Насим Иванов Эрчимэн Бэргэн оттон түһүлгэтин уолаттарга чөмпүйүөнэ Насим Иванов уонна оттон бэйэтин кэмигэр уолаттарга тустар эрдэҕинэ үрдээх таһаарыылаахтык тустан Российскай Федерация сүүмэрдэмэх хамаандатыгар киирэн Кумахха тустууга аан дойду чемпионатыгар баран кыттыыны ылан кэлбитэ Насим Иванов кыһыл муннук уонна күөх муннуктан эдэркээн бөҕөс Давид Чириков аҕыйах хонуктааҕыта ыытыллыбыт орто үөрэхтэр спартакиадаларын универсиадаларын хамаанданнан хапсыһыыга үрүҥ көмүс миэстэлээҕэ Давид Чириков. Давид Чириков былырыыҥҥы республика үрдү үстүрүгэр диэри эдэрдэрин 75 киилэҕэ үрдээх үчүгэйдик киирсэн эмиэ оттон хойукка диэри Ньоҕойдоһон тустубут бөҕөс буолар уонна оттон онно көрбүппүнэн бу уолаттан инникилээх эбит уонна оттон салгыы даҕаны хапсаҕайын бырахпакка күүскэ дьарыктаннаҕына инникитин улахан турнирдарга бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ааттатыа диэн бэлиэтии көрбүтүм. Эдуард Николаев Доржукай Монгуш бэлэмнэнэр. Дьэ, оттон 183 кыттааччылаах сэттис төгүлүн ыытыллар Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтэ салҕанан бара турар. Манна оттон этэн аһарбыппытын курдук кыра интернациональнай күрэхтэһии буола турар диэххэ наада. Барыта аһаҕалар буолбатах. Икки Красноярскай аһаҕата баар, икки Тувин бөҕөһө баар, биир грузин, икки бурят, биир монгол баар диэн биллэрбитэ Александр Васильевич. Оннуттан кыра юмордаах диэххэ наада. Икки Красноярскай аһаҕатыттан бэйэбит уолаттарбыт Виталий Испек уонна Александр Эмидак, икки Тувин ахсааныгар оттон биирэ Чурапчы Күндү күтүөтэ Долаан Иртини уонна оттон бу хапсыһыы кэнниттэн хапсыһа тахсар эмиэ Чурапчыга үөрэнэр Доржукай Монгуш биир грузин диэбиттэрин оттон Саха судаарыстыбаннай бриллиантовай циркэ эппиэттээх үлэһитэ Томпоттон тардыылаах Алексей Нерсизашвили икки бурят диэбиттэриттэн Хаҥалас күндү күтүөтэ Ачир-Ачир Жапап уонна оттон ыалдьыттыы кэлэ сылдьар эмиэ оттон ытыктабыллаах ветераннарга манна хапсыһа сылдьар. Кини хапсыһыытын оттон салгыы көрүөххүт. Аатын оттон бырастыы гынан умнан кэбистим. Билигин Чингиз Ухинов диэн уонна биир монгол баар. Ол монгол оттон маҥнайгы хапсыһыытыгар 85 кило ыйааһыннаахтарга Александр Васильевка хабарыйтарбыта. Ол монгол уолуттан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физкультурнай халаатыгар үөрэнэр бөҕөс буолар. Дьэ, оттон манна хапсыһыы номнуо икки бииргэ буола охсубут. Бириэмэ бүтэрэччи ордон бүгүннэ хаалла. Икки бииргэ ахсаанынан Давид Чириков хапсыһыыны кыайан иһэр. Бу Давид Чириков мин сыспат буоллахпына Ээ, ох, манна сөпкө уһуллубут эбит, Бэрхэйээн бэрдэ диэн үөһэ, үөһээ дьааҥы бөҕөһө. Ол эрэн оттон Сунтаарга тустуу кыһатын ааспыт бөҕөс буолар Давид Чириков Сорох түһүлгэлэргэ Сунтаар аатын дорҕоонноохтук ааттатар этэ. Дьэ эрэ, ол кэмҥэ бэрт сэргэх хапсыһыы түмүгүнэн кыайыыны ситистэ, Бэрхэйээн бэрдэ, былырыыҥҥы Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин уолаттарга кыайыылааҕа аҕыйах хонуктааҕыта ыытыллыбыт орто үөрэхтэр спартакиадаларын хамаанданнан үрүҥ көмүс призера Давид Чириков. Уонна тыыма тустууга оскуолатын килээччитэ Чурапчы чулуута күндү Доржукай Монгуш. Ээ бу Доржукай Монгуш эмиэ Чурапчыга күтүөт эбит. Дьэ эрэ Эдуард Николаев кыһыл муннук, Доржукай Монгуш Чурапчы күөх муннук. Бу Доржукай Монгуш эмиэ Чурапчы күндү күтүөт эбит. Тыва уолаттара олох Чурапчыга сөбүлээн күтүөттүүр дойдулара буолан таҕыста. Оттон манна ытыктабыллаах ветераннар кэккэлэригэр эмиэ 70 килийааһыннаахтарга Далаан Эртини. Тываттан төрүттээх Чурапчы күндү күтүөтэ эмиэ хапсыһа сылдьар. Ол курдук эһиннигитигэр Эдуард Николаев Таатта талах курдаах бөҕөһө Кыһыл муннук уонна Чурапчы чулуута Тыва Республикатын тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Даржукай Монгуш. Чурапчы чулуута дииргэ оттон пока эрдэ буолуон сөп. Тоҕо диэтэргин оттон Чурапчы күндү көмүс күтүөтэ диэтэхпинэ хатанар. Чурапчы чулуута буоларга оттон элбэх ситиһии хоту кэлиэн наада. Бары билэргэ курдук оттон киэҥ нэлэмэн Сахабыт Республикатыгар спорт туонатынан аатырар Чурапчы улууһа. Эдуард Николаев, Доржукай Монгуш. Бу Доржукай Монгуштуун оттон айах атан кэпсэтэн көрө иликпин. Ачир-ачир Жапап уонна Далаан Эртини хаҥаралларын иҥэрэллэрин толору истибитим. Иккиэн хахылыы, уу сахалыы сүрдээх үчүгэйдик хаҥараллар. Бу даҕаны уол саҥарара буолуо диэн хабаҕалаан этиэххэ сөп. Дьэ оттон бу манна 75 кэлиэһаннаахтарга финал 16 гыммыт биирин бүтэһик хапсыһыыта буола турар эбит. Эдуард Николаев Даржукай Монгуш бу кэннэ ыарахан ыйааһыннаах уолаттарга икки хапсыһыы буолуоҕа. Айыллаан Иванов, Даниил Иванов, Гаврил Михайлов, Иван Алексеев. Ол кэнниттэн ытыктабыллаах ветераннарга көһүөхпүт. Ол кэнниттэн финал аҕыс гыммыт биирэ 65 килийааһыннаах уолаттар хаҕылыахтара. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, хапсыһыыларбыт алганан бара тураллар. 75 килийааһыннаахтарга финал 16 гыммыт бииригэр бүтэһик хапсыһыы. Бу уолаттар оттон 32 буолан хаалбыттарыттан аныгыскы эргииргэ номнуо 16 буолан хаалыахтара. Финал аҕыс гыммыт бииригэр, ол кэнниттэн онтон финал 4 гыммыт бииригэр аҕыс буолан хаалыахтара. Онтон финал 4 гыммыт 4 гыммыт бииригэр аҕыс, финал 2 гыммыт бииригэр 4 буолан хаалыахтара. Ханатан аһарабын хассын финальнай хапсыһыылар уонна аардар ханаатын былдьаһыылар буолуохтара. Түөрт аардар ханаатын былдьаһыыта баар. Ол курдук 75 киилэҕэ диэри 75 киилэн аһарык түрүйэһиннээх эр дьоннорго 105 тыһыынча хоккобойунан наҕараадаланыахтара аардар ханаатын сүкпүттэр. Уонна ытыктабыллаах ветераннарга 80 киилэҕэ диэри уонна 80 киилэн аһарык түрүйэһиннээх бөҕөстөргө аардар ханаатын былдьаһыыга 102 тыһыынча хоккобойунан наҕараадаланыахтара. Дьэ эрэ ол кэмҥэ кыһыл муннуктан тустубут Таатта талах курдаах хапсаҕадьыта Эдуард Николаев ыалдьыппытын, күндү көмүс күтүөппүтүн охторон кыайыыны ситистэ. Дьэ эрэ, күндү көрөөччүлэр, манна оттон республика сүрүн сонуннарыгар тохтобулга баран ылыахпыт. Ол кэнниттэн тутатына Мааман каналга салгыы хапсыһыыларбытын көрдөрүөхпүт. Биһигини кытары бииргэ буолун, арахсыман, ханна да барыман, салгыы кылбар хамсаныылардаах сэттис төгүлүн ыытыллар Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин көрдөрүөхпүт. Биһигини да бииргэ буолун. Айыллаан Чурапчыга Бөҕөтөҕөй Кириэһин призера хапсыһыны кыайда. Манчаары Баһылай 21 патриаратын абсолюта чемпиона, 23 сыл Дьэ эрэ, ол кэмҥэ оттон манна бэт түргэн кыайыыны иһитистэ. Сүүрбэ биир сыллааҕа Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа, былырыыҥҥы республика эдэрдэрин кыайыылааҕа Даниил Иванов. Хатылааһыны көрөбүт Даниил Иванов хайдах курдук түргэнник Кыайыыны ситистэ. Дьэр оттон халгыы ыарахан ыйааһыннаахтарга иккис хапсыһыыга ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан Гаврил Михайлов уоһэтте сыллааҕы Манчаары оонньууларын ыарахан ыйааһыннаахтарга чөмпүйүөнэ уонна күөх муннуктан Уйбаан Алексеев Бүлүү. Быйыл былырыыҥҥы Баһылай Румянцев түһүлгэтин Аар Дархана. Кыһыл муннуктан тустар Манчаары сүүрбэһис патриарх чемпиона, республика сүүрбэт тыллаах призера Гаврил Михайлов Сунтаарга диэтиттэн төрүттээх, элбэх түһүлгэлэргэ кыайбыт-хоппут. Аҕай спортун маастара, Сунтаар хамаандатыттан Хапсаҕай федерациятын кубогын икки төгүллээх призера. Дьэр оттон хапсыһыыбыт салгыы бара турар. Билигин оттон ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөргө иккис хапсыһыы. Манна оттон Никита Хабаров Айылла Даниил Ивановтан хотторуу хомолтотун билбитэ. Оннуттан Гаврил Михайлов, Иван Алексеев. Иван Алексеев оттон мин билэрбинэн бу иннинэ хапсыһыыга Эдуард Максимов охторбута. Билиҥҥи туругунан Эдуард Максимов хынньана олорор. Ооксэ! Гаврил Михайлов бэйэтин короннай албаһынан кыайыыны ситистэ уонна оттон халгыы чөмпүйүөн үрдүк аатын былдьаһыыга эрэллээх хардыыны оҥордо. Уоһэтте сыллааҕа Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Саха Республикатын успуордун маастара Гаврил Михайлов. Дьэрэ, билигин халгыы ытыктабыллаах ветераннарга төһөбүт Ол курдук оттон ханнык ыйааһыннар хаҕылыылларын билигин Александр Васильевич көрдүгэн этиэ турдаҕа. Мин көрдөхпүнэ 60 киилэлээх. Оннук 60 киилэлээх бэтэрээннэр хапсыһыылара хаҕаланан эрэр түһүлгэ ортотугар уолаттар тахсан кэллилэр. Номнуо кыһыл муннуктан Владислав Бандеров Нам, күөх муннуктан Петр Соловьев Кэбээйи. Ытыктабыллаах ветераннар үс мүнүүтэ киирсэллэр, иккитэ кыайтарбыт туолбут. Дьэрэ, ытыктабыллаах ветераннарга үс мүнүүтэлээх толору хапсыһыаҕаланна. Кыһыл муннуктан Владислав Бандеров, Эҥсиэли хочото, күөх муннуктан Петр Соловьев, Кэбээйи. Ойуһуннааҕы төрүттээх Нам тоҕоһо уонна Кэбээйи Мастааҕыттан Петр Соловьев, Баһылай Мээсэппириин призера. 60 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Бу ыйааһыҥҥа алталар былырыыҥҥы бүтэһик 23 түһүлгэҕэ Илья Тимофеев бастаабыта. Иккис миэстэни кирбиир дойдулаах Хаҥаластар Петр Соломонов ылбыта уонна Өлүөхүмэ токотуттан спорт маастара Михаил Махаров үһүс миэстэни ылбыта. Дьэ, маҥнайгы баалы Петр Соловьевка биэрдилэр. Владислав Бандеров Нам, Петр Соловьев Кэбээйи. Петр Соловьев оттон 60 киилэлээх бэтэрээннэргэ эмиэ кэнники сылларга үрдээх таһаарыылаахтык хапсыһа сылдьар бөҕөс буолар. Эмиэ оттон пьедестал үс иһигэр өрүү олорсорун кэнники кэмнэргэ көрбүтүм. Үрдээх чувстволаах хапсаҕайдьыт. Оксэ, дьэ көрөн кэбиһиҥ. Оо, манна тобарахсыы буолла, ол эрэн хапсыһыыны күөх муннуктан тустубут Кэбээйи хапсаҕайдьыта Петр Соловьев кыайын иһитистэ. Владислав Бандеров оттон бырахсан көрдө эрээри, төбөтө бастыгыннан тайанан хоттору хомолтотун биллэ. Дьэ хатылааһыны көрөбүт Петр Соловьев атахха киириитэ. Оттон манна хайдах эрэ ытыктабыллаах ветераннарбыт систиэмэлэрэ атын соҕустук хайдах диэн көрөбүн. Тоҕо диэтэргин алта буолан хаҕылаабыттарыттан иккис эргииргэ алта буолан хаала сылдьаллар. Круговой систиэмэ буола турар быһыылаах. Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыта Дархан Акимов уонна күөх муннуктан олохтоох уол Эҥсиэли хапсаҕайдьыта Александр Протопопов Саха Республикатын спордун маастара хапсыһаллар. Дьэ, оттон ыбылы тутуһуулар хаҕаланнылар диэххэ наада. Олох кытаанахтар, ытыктабыллаах ветераннар. Күүстэрэ ынырык. Оттон манна эмиэ табло баран хаалбыт эбит. Оттон бу табло кыралаан, кыракый техническэй биричиинэннэн баран ылар буолбут быһыылаах. Ону ол диэбэккэ, күрэхтэһии биир секретарэ Россия категориялаах судьуйа Николай Николаев кэлэн көннөрдө уонна оттон хапсыһыы алҕанан бара турар. Акимов Дархан Үөһээ Бүлүү, Протопопов Александр Нам. Бу хапсыһыы кэнниттэн биир эмиэ кытаанах хапсыһыы күүтэр биһигини күндү көрөөччүлэр Терентий Халгаев Таатта уонна Илья Тимофеев Хаҥалас икки Саха Республикатын спордун маастара тахсан хапсыһыахтара. Дьэ, онох ынырык хапсыһыы кэтэһэр эбит биһигини. Финалга тэҥнээх хапсыһыы диэтэхпэ сыыспаппын. Ити хапсыһыыга биир кыайбыттара сабаҕалаан этэр эбит буоллахха чөмпүйүөн үрдүк аатын ылыан сөптөөх. Ол эрэн онто хапсаҕай диэн хапсаҕай, хапсаҕайга туох барыта буолан хаалыан сөп. Субу кыайан иһэн эмиэ охтубуттар баар буолааччылар. Дархан Акимов быйылгы Буучугурас түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера буолбута. Александр Протопопов Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин хас да төгүллээх призера, чөмпүйүөнэ уонна да оттон атын бу эдэркээн бэтэрэннэр тахса иликтэринэ эмиэ оттон пьедестал үрдүкү үктэлиттэн мэлдьи түспэт бөҕөс буолар этэ. Александр Протопопов 60 килийааһыннаахтарга мэлдьи үс иһигэр олосто сылдьар ытыктабыллаах ветеран. Күөх муннуктан Эҥсиэли хапсаҕайдьыта Александр Протопопов. Таһыллата сыл аайы эдэркээн бэтэрээннэр тахса тураллар. Манныттан түөрдэн хаастарын туоллулар даҕаны бэтэрээн буола түһэллэр. Онуттан сорох дьон хөпсөспөт дьоннор эмиэ баалларын истээччим. Ытыктабыллаах ветераннар возрастарын кыратык үрдэтиэххэ баар эбит диэн тыллар да баар буолааччылар. Онуттан федерация дьаһаныыта, ону тэҥэ оттон Саха Республикатын спортка уонна физическэй культураҕа министерствотын дьаһаныыта хайдах буоларын оттон кэнники билэ көрөн истэн иһиэхпит. Олорун оттон туох да быһаарыллыы быһаарыыны инник ылла даҕаны ылыллыбат. Барыта оттон докумуонунан, балаһыанньаннан уонна оттон устаабынан бигэргэтиллэн ааһар. Теретон номнуо 35 секунда хаалан турар билиҥҥи туругунан Дархан Акимов быйылгы Буучугурас түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера хапсыһыыны баһылаан көһүлээн иһэр. Дэрэ 17 секунда хаалла. Александр Протопопов үлэлиэн наада. Уонна оттон биир нуулга ахсаанынан хапсыһыыны кыайда. Эдэр маастар Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын итиллээччитэ, быйылгы Буучугурас түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Дархан Акимов. Дьэ манна оттон биир сэргэхсийии хапсыһыыта хаҕаланан эрэр, күндү көрөөччүлэр. Мин манна оттон сыыһа көрөн кэбиһэммин бу протоколу туора тутан кэбиспит эбиппин. Хайдах манна хапсыһыыны куоттарыахха сөбүй диэн бэйэм бэйэбин мөҕүөх курдукпун. Дьэ оттон үс мүнүүтэлээх толору хапсыһыыга хапсыһа таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Таатта талах курдаах хапсаҕадьыта, Саха Республикатын успуордун маастара, Российскай Федерация бэтэрээн маастардарын көҥүл тустууга үрүҥ көмүс призера Терентий Халгаев. Быйылгы Буучугурас түһүлгэтин 60 килийааһыннаахтарга чөмпүйүөнэ. Терентий Халгаев кыайбыт-хоппут түһүлгэлэрэ тон олус элбэх. Уонна кинини утары Хаха аатырбыт хапсаҕадьыта, Хаҥалас хапсаҕадьыта, Хаҥалас бэдэрэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо, Илья Тимофеев. Республика төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын 14 медалин кавалера. Нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар бастаан кэмитиэт, ол кэнниттэн министиэристибэ түһүлгэтин икки төгүллээх субуруччу чөмпүйүөнэ Илья Тимофеев. Икки сыл субуруччу. Икки сыл субуруччу. Финалга Владимир Степановы кытта күөн көрсүбүттэр, онтон икки сыл оборуччу ол түһүлгэҕэ Илья Тимофеев түһүлгэни түһүлгэтэ биэрэн чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүтэ. Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна оттон араас элбэх таһымнаах турнирдарга элбэхтик кыайбыт-хоппут, Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта Илья Тимофеев. Бу хапсыһыы кэнниттэн ханнык ыйааһыннар тахсаллара эбитэ буоллар, ытыктабыллаах ветераннарга 70 киилэ дуу, 80 киилэ дуу дьону көрөн иһиэхпит. Этэн аһарбытым курдук 60 киилэ ыйааһыннаах ветераннар 6 буолан хаҕалаабыттарыттан иккис эргииргэ 6 буолан хаала сылдьаллар. Ол аатыттан сабаҕалаан көрдөххө, 60 киилэлэр круговой систиэмэннэн икки хотторууга дылы бараллар быһыылаах. Биир нул ахсаанынан Терентей Халгаев хапсыһыыны кыайан иһэр. 25 секунда хаалла. Дьэ, Илья Тимофеев үлэлиирин көрөбүт, күндү көрөөччүлэр. Оо! Оттон манна хамсаныы көбүөр иһиттэн оҥоһуллубута. Киһи манна мөккүһэрэ туох да суох дии саныыбын. Кубик да бараҕар наадата суоҕа буолуо. Уонна оттон кыайыыны ситистэ. Эҥсиэли хапсаҕайын үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Хаҥалас хапсаҕайын 14 мэдээлин кавалера Илья Тимофеев, Саха Республикатын спордун маастара. Дэрэ, 70 килийааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар тахсан тураллар эһигиннигитигэр. Туманна күөх муннуктан туста тахсыбыт Максим Заборовскай шортиккын уларыт диэн замечаниелаатылар. Таманна чахчы даҕаны өрүү этэллэр. Шортиккыт кыһыл уонна халлаан күөх өҥнөөх буолуохтаах диэн. Розовай, хара, эбэтэр онно майгынныыр атын өҥ барбат. Эбэтэр кыһыл, эбэтэр халлаан күөх. Дьэрэ, оттон эһигинньигитигэр Николай Олесов Уус Алдан, күөх кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Максим Заборовскай. Кыһыл муннуктан тустар бөҕөс Уус Алдан бөҕөһө, бэйэтэ оттон идэтинэн Саха сиринээҕи Росгвардия управлениетын эппиэттээх үлэһитэ, Российскай Федерация көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, икки нэдиэлэ анараа өттүгэр ыытыллыбыт Гран-при Минго ОБЖ-н түһүлгэтин 70 киилэҕэ үрүҥ көмүс призера, араас таһымнаах элбэх түһүлгэлэргэ соргулаахтык кыайбыт-хоппут. Николай Олесов хапсыһар. Уоннаттан кинини утары Мэҥэ Хаҥаластан Максим Заборовскай, Юрий Васильев түһүлгэтин кыайыылааҕа, Владимир Андросов түһүлгэтин боруонса призера. Хапсаҕайга Саха Республикатын Федерациятын аан маҥнайгы кубогын хаһаайына Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын састаабыгар. Уксэ Николай Олесов маннаттан өр-өтөр гыммакка, атахтаан тэлэҕин хостоон посадкалаан кыайан этистэ. Россия Сахалин спордун маастара Сергей Лифу уонна Роман Цыпанин түһүлгэлэрин кыайыылааҕа Рома Николай Олесов кыайан этистэ. Манна көрдөхпүнэ оттон 70 киилэлээх бэтэрээннэри икки бөлөххө араарбыттар А уонна Б бөлөххө диэн. Эр дьоннорго арааскыта тустуу систиэмэтэ быһылаах, онтон ытыктабыллаах ветераннарга хапсаҕай систиэмэтинэн ыытылла турар быһылаах. Дьэ, оттон билигин эһиги иннигитигэр Б бөлөххө иккис хапсыһыы Иван Барбасытов Кыһыл Муннук Таатта Саха Республикатын спордун маастара уонна кинини утары Баһылай Оконешников Уус Алдан Саха Республикатын спордун маастара хапсыһаллар. Бу хапсыһыы кэнниттэн Евгений Дьячковскай Нам, Николай Иванов Таатта, Айаал Павлов Чурапчы, Чингиз Ухинов Бурятия, Далаан Эртине Чурапчы Баргиргэ сынньанар. Дьонуттан Максим Заборовскай сыыспа буоллахпына күрэхтэһииттэн туораата. Билигин бу хапсыһыыга эмиэ кыайбыт бөҕөс салгыы боруонса медалиһын тустуоҕа, хотторбут күрэхтэһииттэн туоруоҕа. Дэрэ болҕойон көрөбүт. Уйбаан Барбасыытап Таатта. Василий Оконешников Уус Алдан. Дэрэ, Уйбаан Барбасыытап маҥнайгы эргииргэ ыалдьыт Чингиз Сухиновка хабарыйтарбыта. Баһылай Оконешников Уус Алдан Чурапчы чулуута Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Айаал Павловка хабарыйтарбыта. Биир кыайтарбыт күрэхтэһииттэн туоруур, кыайбыт салгыы боруонса медаль иһин тустуоҕа. Биир нуул ахсаанынан Уйбаан Барбасытап хапсыһыыны кыайан иһэр, хапсыһыы түмүктэнэрэ мүнүүтэттэн элбэх бириэмэ хаалла. Дьэрэ үтүө киэһэннэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр киэһэҥҥи программа сэттис төгүлүн ыытыллар республикатааҕы А категориялаах Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтэ ыытыллан бара турар. Эһиги иннигитигэр оттон бу номнуо ытыктабыллаах ветераннар тахсан хапсыһа дьаллар, оннуттан Уйбаан Барбасытап Баһылай Оконешниковы баһыйа көһүйэ тутта, уоннаттан күрэхтэһииттэн туоратта. Таманна кылгастык күрэхтэһии хаамыытын туһунан сырдатан аһарыам, өссө төгүл баҕардар оттон хаҥа холбоммуттар эмиэ бааргыт буолуо. Барыта уопсайа 183 кыттааччы кэлэн күөн көрсө сылдьар. Ол иһигэр 35 Саха Республикатын спордун маастара, ону таһынан биир Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара баар. Бары ыйааһыннарга 11 ыйааһыннарга эр дьоннорго хаамый элбэх 65 кили ыйааһыннаахтарга төрдөн сэттэ киһи, уонна 75 кили ыйааһыннаахтарга 39 киһи, 57 кили ыйааһыннаахтарга хүрбэ сэттэ, 85-95 кили ыйааһыннаахтарга 14 уонна ыарахан ыйааһыннаахтарга 6 бөҕөс, ытыктабыллаах ветераннарга 10 иһинэн 2 илии тарбаҕын иһигэр баттанар бөҕөстөр бааллар. 60 киилэлээхтэргэ 6, 70-ҥа 10-ҥа 9-туу, 90-ҥа 7, ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээннэргэ 5 хапсаҕа күөн көрсөр. Бүгүҥҥү күн толору ыытыллар, оннуттан хассын финальнай хапсыһыылар, ону тэҥэ Аар Дарханаатын былдьаһыылар түөрт ыйааһыҥҥа икки возрастной категорияҕа эр дьоннор 75-75 килин аһары күр ыйааһыннаахтарга 105 тыһыынча окуоба иһин Аар Дархан былдьаһыыта буолуоҕа. Уонна ытыктабыллаах ветераннарга 80 киилэҕэ уонна 80 киилэни харык түрүйэһаннахтаргылы аар дарханаатын былдьаһыы 100 тыһыынча иһин буолуоҕа. Билиҥҥи туругунан оттон номнуо 5-7, 65, 75 килийааһыннаахтарга финал аҕыс гыммыт биирэ быһаарыллан олорор. Уонна оттон билигин томанна толору систиэмэ хаамыыта хайдах бара турарын кыратык буккуллуу буолаары гынна диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин эр дьоннорго хапсаҕай быраабылатынан уонна тустуу систиэмэтинэн ыытыллар эбит буоллаҕына, ытыктабыллаах ветераннарга хапсаҕай быраабылатынан уонна хапсаҕай систиэмэтинэн ыытылла турар диэн көрдүм. Тоҕо диэтэргин оттон илиибэр тутан олорор сеткаларбар А уонна Б бөлөҕүнэн араарыы баар эбит ытыктабыллаах ветераннарга. Онтон эр дьоннорго көҥүл тустуу систиэмэтинэн финал 16 гыммыт биирэ, финал 32 гыммыт биирэ, финал 8 гыммыт биирэ диэн инник бара турар. Өскөтүнэн хотторбут буоллаххына, киһиҥ финаллаатаҕына, санааны көтөҕөр хапсыһыылар нөҥүө боруонса медалиһын тустар быраабылаҕын. Онтон өскөтүн эйигин кыайбыт киһиҥ хотторор, хотторуу хомолтотун биллэҕинэ, күрэхтэһииттэн тутатына туоруугун. Оттон инник систиэмэ көҥүл тустууга туттуллар. Спорду таптааччылартан бары бэккэ диэн билэҕит. Билиҥҥи туругунан эһиги иннигитигэр Хетто эҥкил ыйааһыннаахтарга Евгений Дьячковскай Нам, Николай Иванов Таатта хапсыһаллар. Бу уолаттар оттон бастакы эргиирдэригэр кыайбыттара. Ол иһин оттон А бөлөххө алгыы чемпион үрдүк аатын ылар иһин хапсыһыыларга киирсэ сылдьаллар. Кыһыл муннуктан Ис дьыала министерствотын сотруднига, Намнааҕы следственнай управление эппиэттээх үлэһитэ Евгений Дьячковскай уонна Саха Республикатын спордун маастара 19 сыллаахха Саха Республикатын первый нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта, республика чөмпүйүөнэ Николай Иванов спорт маастара хапсыһаллар. 1-0 ахсаанынан Николай Иванов хапсыһыыны кыайан иһэр. Барыта уопсайа сэттис төгүлүн ыытыллар Эҥсиэлэ хапсаҕайын республикатааҕы А категориялаах турнирыгар 183 кыттааччы күөн көрсө сылдьар. Онтон оттон номнуо бу аҕыйахтыы буолан хаалан эрэллэр. Хас эргиир ахсын уонна оттон бу хапсыһыыга толору хапсыһыы түмүгэр 1-0 ахсаанынан хапсыһыыны кыайда. Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын чөмпүйүөнэ 2019 сыллааҕы 2019 сыллааҕы Саха Республикатын маҥнайгы нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта Николай Иванов кыайда. Евгений Дьячковскай бу бөлөххө түһэн салгыы боруонса медаль иһин тустуоҕа. Дьэрэ, манна оттон биир кытаанах хапсыһыы, финалга тахсар иһин хапсыһыы диэн биллэрдилэр Александр Васильевич Васильев көрдүгэн. Ол курдук, эһигиннигитигэр кыһыл муннуктан Саха сирин биир аатырбыт тарбахха баттанар хапсаҕайдьыта Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа, республика түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын спордун маастара ытыктабыллаах Чурапчытааҕы физкультурнай институт хапсаҕай халаатын тренерэ Айаал Романович Павлов хапсыһар кыһыл муннуктан уонна күөх муннуктан Бурятияттан ыҥырыылаах ыалдьыт Чингиз Ухинов. Чингиз Ухинов бу иннинээҕи хапсыһыыга Тааттаттан Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Барбасытова охторбута. Биир кыайбыт 70 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннарга тоҕус буолан хаҕалаабыттарыгар финалга тахсыаҕа. Бу уолаттар оттон олунньу ыйга ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы аан маҥнайгы Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтигэр күөн көрсө сылдьыбыттара сыыспат буоллахпына эбэтэр онно атын бурят этэ дуу онно Айаал Павлов кыайыыны ситиспитэ. Чингиз Ухинов ол түһүлгэҕэ боруонса медаль иһин хапсыһыыга хотторбута уонна эр дьоннорго 85 киилэҕэ тахсан аҕыс эргиир тустубута Чингиз Ухинов. Онон Чингиз Ухинов оттон биир кутталлаах тустуук диэххэ наада бытыктабыллаах ветераннарга 70 киилэҕэ. Мин көрдөхпө ыйааһынын түһэрбит курдук. Оксе, дьэ Айаал Павлов диэн Айаал Павлов икки төгүллээх Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа, республика төрт төгүллээх чемпиона, Саха Республикатын успуордун маастара, Саха Республикатын биир чулуу хапсаҕайдьыта, Үөһээ Бүлүүттэн тардыылаах Чурапчы чулуута Айаал Павлов кыайыыны ситистэ уонна 70 килэ ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннарга финалга таҕыста. Чингиз Ухинов бу бөлөххө түһэн салгыы боруонса медаль иһин тустуоҕа. Дьэ Айаал Павлов үрдээх үчүгэй кыайыыны ситистэ. Үрдээх үчүгэйдик чугаһаан күлэ-үөрэ илиитин биэрдэ. Долаан эртине Тыва тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Чурапчы күндү күтүөтэ бу эргииргэ сынньанна уонна оттон аныгыскы эргииргэ Николай Ивановы кытары финалга тахсар иһин хапсыһыыга күөн көрсүөҕэ. Түһүлгэҕэ ыҥырыллан таҕыстылар 80 кило ыйааһыннаах ытыктабыллаах ветераннар иккис эргииргэ хотторбуттар Б бөлөхтөрө Кыһыл муннуктан Владислав Пак Мэҥэ Хаҥалас, Күөх муннуктан Андрей Васильев Таатта. Биир хотторбут күрэхтэһииттэн туоруур, кыайбыт салҕыы боруонса медалиһын тустар быраабылыаҕа. Владислав Павлович уонна Чурапчыттан 75 сыллаах Андрей Васильев Владимир Андросов Оксе! Дьэ да манна бэрт кылбар кыайыыны иһитистэ уонна халҕыы боруонса медалиһын тустар бырааба ылла. Иннокентий Андреевич Халдеев быйылгы былырыыҥҥы түһүлгэтин кыайыылааҕа Андрей Васильев. Бырааттыы аҕа быһыыннар түһүлгэлэри үрүҥ көмүс медаллэммитэ. Оннуттан Иннокентий Андреевич Халдеев былырыыҥҥы түһүлгэтин чөмпүйүөн үрдүк аатын сүкпүт Андрей Васильев кыайыыны ситиһэн салҕыы боруонса медалиһын тустар быраабы ылла. Дьэ эрэ, салҕыы бу бөлөххө иккис хапсыһыыга ыҥырыллаллар Стручков Дмитрий Нам, Иннокентий Васильев Кэбээйи. Дмитрий Стручков Нам кыһыл муннук, Иннокентий Васильев Кэбээйи күөх муннук. Бэтэрээннэр ахсааннара аҕыйах буолан, хапсаҕай систиэмэтинэн ыыттылар быһыылаах. Кыайбыттара, кыайтарбыттар бу бөлөхтөрө диэн. Онтон эр дьоннор ахсааннара элбэх буолан, тустуу систиэмэтинэн уоннаттан сорохторун круговой систиэмэнэн туһунара сылдьаллар быһыылаах. Дмитрий Устручковтан Саха Дьэрэ Дмитрий Стручков Нам, Иннокентий Васильев Кэбээйи хапсыһаллар. Күрэхтэһии сүрүн судьуйатынан өссө төгүл санатан аһарыахпын баҕарабын. Республика икки төгүллээх призера, Монголия судаарыстыбатын хапсаҕайга икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын спордун маастара Вячеслав Иванович Данилов сүрүн судьуйанан үлэлии сылдьар. Онтон түһүлгэ ортотугар эдэркээн, эдэр кэскиллээх судьуйа Айсен Колосов судьуйалыыр. Оттон манна үс арбитр баар, биир көбүөрүнэн ыытыллар буолан, Айсен Колосов эһигиннигитигэр арбитр Кабра, Айсен Жендринскэй республика категориялаах судьуйа уонна эдэркээн өссө биир судьуйа Егор Амосов. Дьэрэ, 1-0 ахсаанынан Дмитрий Стручков утарсааччытын баһыйа тутан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Дьэрэ, хүрбэ биэс сөкүндэ хаалла. Иннокентий Васильев туох оҥорор эбитий? Кэтээн көрүөххэйиҥ, үрдэх, кытаанах анньыалаһыы буола турар диэххэ наада. Дьэ да уон өкүндэ хаалла. Иннокентий Васильев Кэбээйи хапсаҕайдьыта кытаатыан наада. Ол эрэн онтон Дмитрий Стручков Эҥсиэли хочотун хапсаҕайа кыбыс кытаанахтык тутан баран турар. Уонна оттон бириэмэ бүттэ. 1-0 ахсаанынан Дмитрий Стручков Эҥсиэли хочотун хапсаҕайдьыта салгыы салгыы боруонса медалиһын тустар быраабы ылла. Кыһыл муннуктан тустубут Дмитрий Стручков Нам. Дьааҥыттан төрүттээх Нам бөҕөһө Дмитрий Стручков. Аҕырыллаллары кыайыылаахтар аабырахтары Арассыыйа уонна Саха Республикатын Дьэ эһиги иннигитигэр 80 киилэлээх бэтэрээннэргэ А бөлөххө ол аата маҥнайгы эргииргэ кыайыылаах бөҕөстөр таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Түргэн спортивнай клуб хапсаҕайга салайааччыта, тренерэ Прокопий Петров 2002 сыллаах Российскай Федерация эр дьоннорго чемпионатын кыайыылааҕа, ол хитиһитин сүүрбэккэ сыллаахха ытыктабыллаах ветераннарга тахсан хатылаабыт Прокопий Петров Үчүгэй баайдык күлэ-үөрэ хапсаҕайдыыр наар Прокопий Петров. Уон биир төгүллээх чөмпүйүөнэ барыта Хаҥалас хапсаҕайын 15 мэтээлин кавалера буолан Хаҥалас хапсаҕайын рекордсмена Прокопий Петров. Ытассааччыта Уус Алдантан Баһылай Сивцев. Кыайбыт. Тааттаттан тардыылаах Булуҥ Тайыллыыр нэһилиэгин баһылыга спорт маастара Александр Захарова кытта финалга тахсар хапсыһыы кыайтарбыт бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлин тустуо. Дьэ, оттон манна Александр Васильевич Васильев эппитин истэн олорон хаалан хааллым. Прокопий Петров хитиһиитэ чахчы даҕаны олус элбэх киһи олох ааҕан даҕаны эккирэтэн ситэрэ уустук диэххэ наада. Ол курдук оттон Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин мэдээлинин 15 мэдээлин кавалера буолан Хаҥалас хапсаҕайын рекордсмена диэтилэр. Ис дьыала министерствотын түһүлгэтин икки төгүллээх абсолютнай ыйааһыныгар төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Татьяна сүрүннэрин кэпсиирэйи буоллахха республика хас да төгүллээх кыайыылааҕа уонна көҥүл тустууга Этэн аһарбытым курдук, 2 тыһыынча 2 сыллаахха эр дьоннорго манна Дьокуускайга ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар чөмпүйүөннүүр уонна 2 тыһыынча 22 сылга ытыктабыллаах ветераннарга тахсан ол ситиһиитин хатылаабыт Прокопий Петров. Кыһыл муннук манна күлэ-үөрэ үчүгэй баатык хапсаҕайдыы сылдьар. Оксе! Дьэ да, манна күлэ-үөрэ сылдьыбытын күөх муннуктан тустубут Василий Сивцев Уус Алдан бөҕөһө кыайан, соһуччу кыайан сенсация оҥордо диэххэ наада. Дьэ да, маны хатылааһыны хайаатар даҕаны күндү көрөөччүлэр эһиэхэ көрдөрүөххэ наада. Оттон мээнэ киһи Прокопий Петровы ылла да кыайбат. Ол эрэн онтон манна Василий Сивцев үрдээх үчүгэйдик бэлэмнээҕин көрдөрөн кыайыыны ситистэ. Оттон манна Прокопий Петров бүдүрүйэн хаалбыт эбит атахтаан баран. Дьэ да, олох историяҕа киирэр кыайыы буолла диэххэ наада. Дьэ, Томбоҕо уһун киллээхтэргэ финалга тахсар иһин хапсыһыы буола турар. Кыһыл муннуктан Марк Барашков Нам спорт маастара уонна Виталий Шишигин Таатта.